Oh. Ingdeng 32 Amri Zonal Karbi Youth. Kedong Chingdi, Nimso Birung kachepate adim lo. Jong kedam, achai kan kachepate adim lo. Rangsina Hongjai lo ladak abang ke. Oh, aphrangsi kadokave aphanta ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom pajir pon-iklo. Oh, lasi pini neli nangpaklang pon-ikji abang ke Tinalum Bersingki Roman Pi Aklam Amri Havar along penap pen ke festival kecheng lo, lasi pini abang ke. Oh, lasi festival along an along klam si neli nangpaklang pon-ikji, lasi pini ke Amri Havar along kopi pima kedo mate kopi pima kachelar si neli nangpaklang pon-ikpo, lasi nangtum kadokave ta labangso vlog mate labangso video ke kecheng pen kira nanglang dun-ik thor non. Oh, lasi non abang ke Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along klam an dambomlo. Oh, don marlitum, non ke neli dak, oh, Amri Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebiji along klam mate, oh, adim an neli nangle-etlo, lasi, oh, pini abang ke reception arni lo mate, oh, nangkachepate dunji atum aphan, oh, pini abang ke kedeng arni lo, lasi nangtum kadokave ta labangso video abang ke nanglang dun-ik thor non. Non abang ke di, oh, la donri kangku ponpo. Oh. Oh, don marlitum, non abang la donri ta ingpu tanglo, lasi neli arlo an dam-ikpo, lasi nanglitum kadokave ta nanglang dun-ik non. Ingdeng 32 Amri Zonal Karbi Youth Festival. Oh, lasi neli non dam-ikbomlo. Jo, lapu, sarang chetong. Oh. Lasi kosonlo pining, oh, dak Tinalum Bersingki Roman Pi Aklam Amri Havar along pining Karbi Riso Nimso Rong Aje ke. Oh, nangli nangkarju ta mesenlo. Pining Amri Havar Riso Nimso Rong Aje aphan ta chesik chedang pamekalo, lasi pini abang ke non hajong donri sitame ingpu pon-etlo, lasi penap pen angbong abang ke kachepate asai sitame nelitum cheng ponpo. Lasi dak Bersingki Tinalum Roman Pi Aklam ke lake non hajong a-festival kalilo, mate non hajong arong aje kalilo, lasi ha 1992 aningkan pen nangpangchengsi Umswai Sangti Langso lapente Bersingki along Arting Langso nangpangchengsi along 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 lason vangbom pensi non an abang ke ladak Roman Pi Aklam alongsi nelitum adim ta pathirlo, lasi pining lethot sitame nelitum non hajong donri ta ingpu ponlo, lapen penap pen angbong abang ke kachepate asai sitame nelitum cheng pon. Oh, oh, choro lo. Oh, non ke neli dak, oh, kachepate aklam alongsi non ke neli dolo, nangle-etlo. Lasi nanglitum kadokave ta nanglang dun-ik bom non. Oh, don marlitum, neli kechengsi nangpaklang ponji abang ke, oh, dak, oh, Amri Trensen. Dak adim abang ke, oh, kudun kachepate mate, oh, lapen ako damthulo nang. Oh, ladak abang pulote, dak abang ke kibu keleng aboha adim lo dak abang ke. An lapen ke, ladak abang ke kesoi keret aboha, lapen adunthu dothulang. Dak abang ke kephir kethak aboha lo. Jo, lahai ason kachepateji adim athai lo. Oh, ladak abang ke Karbi hem thengsong. Jo. Nonsi kimrang bomlang. Tanglo yo. Kimrang tangtheilo. Karbi Hemtun. Oh, labang ke Karbi Jutang Asong, Tiripi Amei, Amri Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje. Oh, labangso adim lo. Lapen anu pina lam thik bomon. Kekan, lapu Rinong Chingdi, Hajar Kekan, Nimso Kirung, oh, kachepatiji ahongjai mate adim lo, lapu non, lapu non si lapu alanglitum ke yo kimrang pon bomlang. Yo, non si kimrang pon bomlang, pu alanglitum sitame yo chepaduk-ikpiklo, sai keklem. Kekim kerang pon pusitame ketang-iklo yo, sap oven lo. Lapu alanglitum pusitame sai keklem yo chepaduk-olo. Oh yo, lapu alangtum ingthom lo tong dak sai keklemlo. Yo, lapu sar do. Oh, oh. Ladak ne pina, Rinong Chingdi, Nimso Birung kachepatiji adim lo. Jong kedam, Hachai Kan kachepatiji adim lo. Rangsina hongjai lo ladak pon. Alanglitum nangpaklang pon thikpo, pinpo Habe atum kedo aboha adim hedi. Oh, dak henlo. Oh, non abang ke neli, oh, dak, oh, hongjai adim nangpaklang pon thikpo, lapen malom abang ke, oh, kedo kethak adim lo, ha, lapu, oh, ladak ne abang ke stage lo. Abang si, oh, music sikdang pon bomlang. Oh, non neli dak, oh, stage angsong mate ahongjai alongsi do. Don marlitum, lalom abang ke, oh, kulat kebi athai lo. Non si yo kimrang pon bomlang. Chesik chedang bomlo. Chesik chedang pon bomlo. Yo, lalom abang ke Karbi apindeng sumpot lapen kaprek kaprek Karbi atum kachingthang ahormu kejor adim lo. Oh, pu abang ke Riso Nimso aboha. Mate nangkachepatidun atum kedo kethak adim aterang. Yo. Lalom abang ke arlong alongsi yo. Chongso, Chongpi, Jambili Athon, Chengpi, Muri Tongpo, Chengburuk yo. Lasonsi ketok lo arlong adim si. Oh, don marlitum, non abang ke yo lapu jirpo atum pen nelitum ta, oh, hem an kachedam thupo pulo, lasi pini a-vlog mate pini a-video ke lapu anchot lo, neli dak si pajut pon-ik kokpo, lasi ilitum penap le puthot chetong pon thik lonang, dumi thakmi, kurvangthu.